Studiantenan sumamente entusiasmá pa nan promé dia di skol, esaki sigur tabata notabel i aki rato nos ta duna bo impreshon di esaki. Pero e entusiasmo aki tabata parsial ya ku no ta ful e skol a habri awe. Aunke ku pa Mon Plaisir awe ta un dia grandi na unda ku nan alumnonan ta bolbe bèk na e edifisio original di Mon Plaisir School, no ta tur e alumnonan por a bin awe. Esunnan mas chikito di kleuterschool no por a kuminsá riba nan promé dia di skol awe. Ayera dos ora nos a kere ku nos por a habri, pero door situashon ku e speeltuin zandbak i Ku tòg nan a disidí, ya, e gobièrnu, pa kita e santu ku tabata ei tur esei i tin mashinnan grandi ku ta trahando ei. Nos mester disidí último momento pa, ya, posponé. Sigur nos ta bai abri mañan, aunke por tin un tiki boroto ainda di loke ta pasa, pero ya, kualke dia ta yobe tambe nos ta paden, ya. So esei nos reto ta pa nabegá dor di tur e trabounan ku ta andando ainda di instalashon, pa nabegá tal manera ku e mayor no mester preokupá ku e tin ku bai kuida e yunan na kas. Ya, i por ta ku nos ta hou nan bezig ku algu otro aki, pero ku henter e kleuterschool ku kuater klas e tabata no posibel pa hasi esei na un manera safe i sigur. Mester menshoná ku a haña reklamo ku a laga e mesun santu den e zandbak ku tabatin tempu ku a diskubrí asbèst na e skol. Gobièrnu a manda DOW bai saka e santu afó, pero e mesun kabesante di e skol a bisa nan ku no mester. Ta resultá ku e minister di enseñansa a insistí ku ta mihó saka e santu i pa despues pone nobo. Konsekuentemente e skol no a habri awe pa falta di komunikashon aki. Mañan Mon Plezier Kleuterschool ta habri su portanan ofisialmente.